Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu foun atu tulun vítima afetadu ba inundasaun ne'ebé akontese iha semana kotuk. Deputadu Patrocínio Fernandes, atuál vise-prezidente bankada CNRT, hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e. Tanba tuir nia, mákina Estadu sei funsiona hela, nune'e ministériu relevante tenke toma atensaun ba estrada ne'ebé afeta husi inundasaun, hodi taka dalan hotu iha semana kotuk, inklui ba populasaun sira ne'ebé sai vítima ba inundasaun. Tanba ita-nia mákina do Estadu funsiona hela, diretores jerais sira iha hela hotu, ha'u hanoin liuliu maka tenke aselera uitoan halo normalizasaun ba estrada sira ne'ebé afeta husi inundasaun, taka dalan hotu-hotu, liuliu iha parte súl ne'ebá. La'ós de'it ba halo asaun ba ida-ne'e, maibé mós tau mós atensaun ba ita-nia populasaun sira ne'ebé afetadu ba inundasaun barak ida. Ne'e duni husu atu bele kanaliza informasaun ne'e ba ministériu sira relevante, se bele hola asaun ruma imediata, para depois fornese asisténsia ruma ba ita-nia populasaun sira ne'ebé maka afetadu hosi inundasaun ne'ebé foin mak liu. Grasas a Deus, ita hanoin katak loron rua tolu liubá udan komesa menu, mas ita hein katak ita-nia mákina do Estadu funsiona hela, diretores jerais sira, diretores nasionais sira bele iha hanoin ruma atu tama halo asaun ruma imediata ba fó dalan resposta provizória ba preokupasaun povu sira-nian ne'ebé sai nu'udar afetadu ba iha problema inundasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u presiza hato'o. Enkuantu tuir informasaun husi Autoridade Protesaun Sivíl, iha semana kotuk katak, munisípiu sia maka afeta husi inundasaun. Munisípiu sia ne'e maka Baucau, Ainaro, Bobonaro, Manufahi, Covalima, Lautém, Viqueque, inklui munisípiu Ermera. Xefe Gabinete Relasaun Esterna Komunikasaun APC, Anacleto Caetano informa, família afetadu husi munisípiu Manufahi hamutuk uma-kain 15, Covalima uma-kain hamutuk 188, Baucau uma-kain 17. No iha munisípiu Lautém, estudante na'in haat mak mota lori sira, no na'in tolu hetan ona, no na'in ida seluk seidauk hetan. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.